sani thani chwng tini silainai borom gwnang MDC Bidyut Debbarma. Jora kaisa o bo Bharatiya Janajati Morcha ni supporter eba member tongmani. Hwnkhe aboni yagulo bo nominated MDC wngwi thangkha. MDC wngmani yagulo no Greater Tipraland demanding Tipra Motha o bo join khaikha. Join khaimani yagulo kwbangma dal bidal bo kok silchakha, jeta chwng social media o nukha. Aboni bagwi bo teisa haino hai BJP party o join khai phaikha. Bo social media ni bisingtwi sanani naikha, rubber plantation no corruption. Hwnkhe ADC Bhavan khainani bagwi 10 crore rang rwjak hinwi sao. Abo JK Rao ni jora Bolen Debbarma hwnkhe CEO hinwi bo ullekh khainani chaitokha. Tai 28 crore rang santhani Kherengbar hospital no develop khaina thangthani o 30 koti rang je Biplab Deb, borom gwnang ex CM Biplab Deb sanction khai rwmani kokno bo khurchakha, kaham khe implementation khaijakliya. Tai 174 ta auto ADC amchaini lukurokno, beneficiary rokno obo rwnani kok tongmani obo bo rwjakliya hwnwi bo kok silchakha. Tai aboni yagulo tongo MDC rok, EM rok bongni soino rokno tornani bagwi berak building khaikha hwnwi bo sakha. Aboni khe jatre potre corruption ni bo kok sakha. Tai aboni logino tongo Tipra Motha o sikla rokno tai bwrwi rokno simi se priority rwjago. A jagao 50 ni laijak je chakra rokno hwnkhe bono mulyo rwjakya hwnwi bo kok silchawi BJP party o bo haino hai join rwphaiphikha hwnwi bo sao. Hwnkhe o kok rokno twiwi khoroksa rajniti khainai Tiprasa bongsoni wngwi ahaino se Tiprasa rokni existence crisis hwnwi tonglaio, tongthai khosorkha, kwmakha, chwng tai satok pitokni bahai khe yoksinai hwnwi choba khai tonglaimani jorao bini o tongmung borokni thani o bwswk jora tei acceptable hwnwi mone khaisa. Nini analysis o tamo nukjak? Acha, jotono khulumkha. Ang TMB Entertain channel o kisu din age bo ang samani tongo. O MDC Bidyut Debbarma bo Tipra Motha yakawi o BJP phirok thangphimani bepano twiwi. Hinkhe aboni pore ang nukha Kokborok channel ni ekta interview o bo kok samani ang khnakha. Aro khe bo kok kaham kaham sai khnaro. Ang bubagrano manio, boro somman rio, hani bagwi kubuni dolo thangbo kam khaimano, ei sei rok kaham kaham kokno sai khnaro bo. Kintu salsa swkang wanjwi kokni channel Rising Tripura hinwi aro talk show khaitini bo pura suru hoite ses porjonto o ADC ni biruddhe arthik kelenkari ni kahini no bo sai khnarikha. Abo ekdom o talk show plan mafik MDC Bidyut Debbarma no use khaiwi bini bukhuk twi khai Tipra Mothani biruddhe BJP Jonojati Morcha borok je kisu din age sub zonal o corruption no twiwi ADC ni corruption twiwi borok je deputy rimani o kokno no tei abono bisasjoggo khe tisanani bagwi no MDC Bidyut Debbarma no riwi Rising Tripura ni channel o wanjwi kok bai khai sario je ADC o hai hai arthik kelenkari wngkha, amtwi rok bagwi no ang nokhorma thangkha, nokhorma phaikha, teisa phirogwi ma phaikha ani ghor wapis hin satiro, mane teisa nogo phirok phaiphikha hinwi sao. Hwnkhe bo je obhijog rok tisamani, amoni kuno authentic documentary evidence bo o bini Rising Tripura ni talk show phunuk maya, rimani kwrwi. Sudu bukhuk bai sao. Abo ekta kalponik, uansugwi bo hai wngkhana, hai wngkhana, bo detail kuno bini totho bini thani kwrwi kintu. Abo poriskar kheno bo kok sama saphuru hai bujijago. Tini Rajbari ni gana o ADC ni prothom council bhavan, ulo khai MDC hostel khaijakha. Abo state government bai ADC rijakmani jaga. A jaga o ekta nok tangnani bagwi, building tangnani bagwi rang sanction ni kok sai kheno bo. Eko o rang boro thangkha, tar mane bini kok mote khe chai paikha ta. 10 koti rang chawi rajya sorkar hai chuk achuk tongnai. 10 koti hinwi sao bo. Hwnkhe o rang bo arthik, o je, mane budgetary provision ba arthik niyom niti ni beparo bini kototuk gyan tong ang sai manya. Ekta nirdisto arthik bosoro budget o onek rang no romjak tongo bibhinno project o. O rang no jodi o bosoro khoros khai manya hinkhai o rang lapse wng thango. Bujikha da? Haikhe o je rinai hinwi rang romjakha, abo ado ridi hinjakma rang yapharjakha da? Bo somoi thang abo rang, bo year ni, bo arthik bosorni rang abo. O rang thangwi ekon hai da, it kaisa boksajak ya, nok bo swbaijak ya, o rang no haino pura chai khikha monogoi, abo to sana nai bo. Aswk corruption wngkha ta ADC o. Hwnkhe bo sao Kherengbar. Kherengbar noibo rajya sorkar 30 koti rang rikha, abo to belai hammani kok, o je nini COVID-19 somoyo. Abono teibo facility rwna bagwi rang rihorkha 30 koti. Eko o 30 koti to tender process choli tongo, under process. Abo to khoros khaijak ble. Hingke abo to chai khimai kwlai bwla, abo kelenkari kwlai bwle. Hingke bo bai khe aro 900 nuk tongkha sa. Kaisa amtwi halka obhijog, kuno evidence sara obhijog rok, rajnoitik bhabe nwng akromon khaiwi Tipra Mothano bui bai use khaijagoi, ekta TV channel o nuhunjagoi, nini bukhuktwi sarikha ta buini dophani borok. Eke nwng khe tamo khe use khai tongjakha, kunu kisuni binimoy sara da, ahai khe nwng kok sai tongwi kha. Hakhe nwng mungsa chuk mankhai ba abo sude asole tikhlai nai ta borok. Nono use khainani bagwi Tipra Mothani birudde. Aino kwlai se ble. Hakhe bophuru auto bangmani kok rok sai kheno, auto aswk auto bangnai hinkhe bwswk rang. Hakhe abo joto kaisa auto mane kunu jaga riyawi da abo joto auto ni rang chai pai bikha. Uanama sijak kok. Corruption wngwi khwnao, onek jaga no kintu amtwi hai corruption ni kahini chwng kunu jaga khwnaya kho. Je ekta scheme ni pura rang no chai pai bikha. Abo sombhob da? Rubber plantation. Are rubber plantation ni rang ADC rikha ba? Rubber plantation, Rubber Development Corporation tongo. Bo scheme o riya bo. Onek scheme no ADC area implementation khaio. Kintu khainai khe sabo DM, SDM rokni madhyamo khaio. Haikhe o rubber plantation rang khe ADC ni madhyamo khaijak. Bini thani kunu totho ra tong, bo sao rubber khainai jaga to tei kunu jaga kwrwi ADC bising simi sao. ADC bising simi rubber khainai jaga tong. Haikhe o rubber to state government khaiman ble. State government ki sudu nini ADC ni baire simi kam khai. ADC area bising bo joto doptor no kam khai tong ble, unnoyon mulok kam khainani kok ble, abo state bising no kwlai ble, abo state baire ble TTAADC. Eke bo kaham khe sikha ba siwi da obhijog tu bobo. Bo agency khai, bo doptor ni rang abo, o rubber plantation ni kunu detail kisu saya bo. Haikhe aboni bagwi no aswk tolao thangoi, he, nwng dol yakai thangkha nini bektigoto subida wngliya, chajakliya, he, dam manliya hinoi, pod manliya hinoi. Ar nwng pod mana bagwi de phaiba Tipra Motha le? 50 ni urde hwnkhe kuno dam manya. Bwrwi rok khe kuno dam manya. Abo kuno kok da khe Bijoy Rangkhol ni boyos bwswk. Ta president, Tipra Motha ni president Bijoy Rangkhol ni boyos bwswk. Bo 50 ni niche sana nai bo. 50 ni urde kwbangma tongo le. Kisu din age bo Sridam no political swnamkha bole secretary. Sridam ni boyos ki 50 niche? Rajeshwar no bo rijak bole Rajeshwar, chini prakton MLA. Bo ki 50 ni kom da? Ananto Debbarma ni boyos 50 ni kom da? Ha? Animesh ni boyos ki 50 ni kom? Purno Mohan Jamatia ni, Purno Jamatia ni, bini boyos ki 50 kom da? Tam sana nai bo? Bo jaga dam kom manjak sa bo asole pod ni lub, he, abo se asol. Pod no torjago. Ang swkang bo saka, pod no torjago, sak no torjago. Na BJP ni chor hisabe da bo Tipra Motha dagi jaga riho jaga haphaikha, sab saiman. Tipra Motha no swbai di hino. Swbai maya khe wngkha. Age tini mananiya MDC no ang kok kaisa sungna muchungo. Chini takhuk Bidyut Debbarma no. Nwng tamungoi Tipra Motha yakha kha. Sangbadik nono sungphuru, nwng Tipra Motha tongphuru o corruption kok saya da? Sanan jaga se maya. He, broadly sai maya. Ahiri satrungo. Abo kono kok. Nwng aswkno Tipra Mothani kaham nai tongkhai, corruption wngwi tongkhai, nugwi tongkhai, si tongkhai, proman tongkhai, nwng bubagrano sai maya. Kunu jaga bini interview sa saka ang bubagrano saka hinoi. Samani pore bubagra action naya hinoi. Administrative reform committee kok sai khe to IAS officer khoroksa tongo, ta Bijoy Rangkhol khoroksa tongo, Maharaj kaisa tongo. Reform, form, reform hin satwi rwbo. Administrative reform. Tamno hin saida mano bo. Sanskar khainani abo ki o nwng o jaga ko scheme implementation khainani, abo naikolnani aborok diba administrative reform ni kam. Administrative reform kha kwtal innovative way te kunu kichu khlainani, administrative structure no change khainani, aborok se samung bole administrative reform ni. Hingke abo hai chini dopha no tatal kok sa saoi bosuk soli sinai. Ekta dol hoite tei kaisa dol, tei kaisa dol hoite tei kaisa dol. Thangmani pore bo lachiya, lachimani kwrwi. Bo muma khai bo chini dophani thani thanai. Bo Tipra Mothani ongkhoi thangmani karon hisabe Kokborok channel phuru ekta kok sao, Rising Tripura thangphuru khaino bo waisa bono bini asol choritro sorup nukjak sukha ta. He, asol sorup nukjak sukha. Aro khai operation suru hoite ses porjonto corruption ni kok sai khna rwbo. ADC ni birudde corruption wngmani kok sao. Hingke no corruption wngwi no aswk chaya, party wngwi no ang yakai thango. Aike ang tabuk nono sungna muchungo, nwng tamo BJP yakha se aike? Nini BJP yakhamani karon tamo prothomo? Abo bo nini sana uchit tongo ble. Nwng tamni karone BJP yakarwi nini kokni mote no BJP yakarwi nwng Tipra Motha phaikha? BJP tamo yakai phaikha? Eke nwng BJP amtwi corruption nugwi phaikha na? Abono tam sai khwnai naisa nwng. Nwng salnwi satam ADC ko Tipra Motha hapman pore khe nwng aswk kahini sai mankha corruption ni. Tabuk khai ongkhor thangwi ekonoi, tabuk khai corruption ni kok sai tongwi kha. Ahai chakha rang homok chakha hinoi. Nini thani beha cha o dino kaisa document phunuk maya nwng. Evidence phunuk nangnai ble. Nwng bai kha o mitha obijog khaiba. Hai khe abono ang sana naio. Amtwi hai kok rok chini borok ni thani saoi tei abo Abo acceptability hinwi swng bwle no? Acceptability amtwi bororokno chini borokni kamirok thangkhai bini ukologo borok mabsu tong somorthok sala. Buile teibo chikon chikon netarok se ekta dolni tei kaisa dolo thangphuru 10-12 jon twlang thang bwle somorthok. Bini ukologo masa bo thangma nukya bwle. Hinkhe amtwi borokno tam dam tongba? Tongo, aphuru bo bo o Jonojati Morcha o tongoi, kunu kisu maya hinwi no, bo o Tipra Motha phaida kisu mano, ahairok ta bini asa twi phaimani. Obo to dophani andolono samil wngmani. O jaga kunu sorto tongmaya. Ano hai pod ma rinai, ano amtwi khe rikhe ang tongnai, ano amtwi subida mankhe tongnai. Abo to Tipra Motha choliya. Nwng abo tei 10 ta party bai tahan sujai tongma Tipra Motha no. Kaje, nwng jodi kukubui no chini dophano hamjakha hinkhai, Tipra Motha o lokho lokho Tiprasa rok tini tongoi. O andolono samilo kam khai tongna bwle. He, nwng kha aswk tong se manjakliya corruption bagwi. Lama dom bondo obostha, ahai hinwi nwng khai ongkhor bakhlai langkha, nini kokni mote ta. Hakhe bahai khe hazar hazar borok, lokho lokho borok tongsa, 50 ni saka tongnai khe Tipra Motha kaisa bo kwrwi. Hakhe aswk budri tongnai khe sabsa, borok jotono 50 ni kom boyos mang da. Ari cherai rok, phan kwrak rok, khaisik mano, himwi mano, andolon khaitini borokno teibo phan mano hinwi borokno bo gurutto rio. Abo alada jinis. Are bwrwi rok bo 50% o bwrwi rok bwle, bo je bwrwi rokno gurutto rimani, abono nwng bai khe chajak wng tongkha ba? Bwrwi rokno to gurutto rinani dorkar. Jekono rajnoitik dolono ri tong bwle tabuk. Joto dolno sai tong bwle bwrwi rokni reservation ni kok, sorkar bo sai tong bwle, aino bo tongo. Three tier panchayat system o reservation khaijak tongo. Khe nini MLA assembly rogo bo parliament rogo reservation ni ain chal wngthun abo bui salai tong bwle. Desh ro alochona wng tongo. Akhe no abo boro chajak wngkha ba? Bwrwi no gurutto ri hino. Nwng abo chengra hai khe Tipra Motha no sila tiwi, dus phunuk tiwi. Are nwng thangkha thangkha, nini subini thani ta nwng tamo kok sisla nang ba? Tamo corruption kok rok sana nang ba? Abono ang obono sana muchungo amtwi khai kok silsa yai tongkhai no chao. Nwng thangkha thangkha nini tam uddesho tam labo nini bektigoto bepar. Kintu ahai khe nwng ekta je dolo tong thangmani bubagrano aswk borom rio hinwi sai tongmani Kokborok channel o khai nwng o Rising Tipra thangkhai nini sur paltokhe nwng pura puri nini uddesho sijakha bwle arono. Nwng ba nijino teibo se abo phunuk risi bwle damsara khaisi bwle ahai kok rok sawi aswk kok sawi nani paikha khulumkha.